Guten Mittag Menir. Jumpa kembali dengan saya Dr. Jimmy yang asli. Dan ini adalah Influvac Tetra, vaksin influenza yang berisi 4 virus buatan Abbott Belanda. Seperti yang lalu, Dr. Jimmy kan pernah disuntik vaksin influenza buatan Prancis, buatan Jerman, dan kali ini saya akan coba yang buatan Belanda. Dari ketiga negara produsen vaksin ini sama semua ya, komposisinya sama semua. Vaksin influenza ini terdiri dari 4 virus influenza season terbaru, yang membedakan hanya di kemasan. Ya, kita bisa lihat, ini saya buka, kemasannya terdiri dari prefill syring yang sudah ada jarum yang nempel di syringnya. Jadi tinggal buka seperti ini. Nanti saya minta tolong dibantu perawat saya untuk menyuntikkan ya. Jadi ini jarumnya sudah nempel. Nanti kita suntik di lengan kanan, lengan kiri karena saya right handed. Ya, ini disuntikan. Ya, vaksin influenza ini sesuai rekomendasi WHO disuntikan 1 kali setiap tahun. Ya, saya takut juga ini. Aduh, nyut. Nah, ya, disuntikan setahun 1 kali saja. Vaksin ini terbukti aman dan efektif untuk mencegah komplikasi berat akibat virus influenza. Sudah tersedia di Dr. Jimmy, bisa japri saya jika minat. Ya, dan seperti biasa, kalau yang belum tahu video saya waktu disuntik vaksin yang lalu, Anda bisa like dan subscribe di channel YouTube saya. Bisa dilihat di video-video saya sebelumnya. Terima kasih, salam sehat selalu dari Dr. Jimmy.